Jenisnya Isuzu Panther, sudah pasti pompa solarnya kemungkinan macet. Jadi ada beberapa alat kita pakai di sini. Alatnya kita akali aja ya, karena hanya sebatas kebutuhan. Kita lihat apa yang membuat. Wah, nih, ini mobil nggak pernah dirawat, pasti ini yang membuat macet. Oke, kita bersihkan dulu, lihat nanti proses kita dan kita coba. Apa lagi? Belum. Ya, ini kondisi kita udah bersihkan. Sekarang kita pasang kembali. Oke, Bulat. pastikan sealnya juga sudah terpasang aman. Oke. Oke, pompa solar. Kaki baru bro. Alah dia sayang mobil. Coba beli lagi nih Pak. Oke, sekarang kita coba dan apa sudah normal tuh. Udah oke ya. Nanti jangan lupa perawatan seat ini sama ini. Baik.